fleur morte. Dans un village oublié du monde, vivait une fille nommée Livia. Ses yeux avaient la couleur des tempêtes, et son rire, lorsqu'il surgissait, n'était qu'un souffle égaré dans le vent. À 15 ans, Livia savait déjà que personne n'était fait pour rester. Son père, Amador, avait autrefois été un homme passionné. Trop passionné. Lorsqu'il rencontra Hélène, une femme aux robes écarlates et aux promesses légères, il abandonna tout, sa maison, ses terres, et sa propre fille. Livia vit peu à peu la lumière s'éteindre dans ses yeux, à mesure qu'Hélène lui souriait comme une prédatrice fatiguée. Par une nuit d'orage, Amador prit une décision qui marquerait sa vie à jamais. Il emmena Livia par la main jusqu'à la forêt. Il lui murmura que ce n'était qu'une promenade. Qu'il reviendrait vite. Puis il la laissa là, sous les arbres trempés, sous les éclairs qui semblaient rire d'elle. Livia attendit. Des jours. Des nuits. Elle appela. Elle pleura. Puis elle cessa. Elle survécut. Pendant ce temps, Amador se noyait dans son amour maladif pour Hélène. Il construisit pour elle une petite maison tordue, loin du village, où ils vécurent une romance moisie, nourrie d'illusions et d'alcool. Hélène, au fond, ne l'aimait pas. Elle aimait seulement être aimée, jusqu'à ce que l'ennui la pousse ailleurs. Quand l'abandon de Livia devint un murmure dans le village, Amador fut rejeté comme un chien galeux. Hélène, lasse, s'enfuit avec un homme plus riche et plus jeune. Des années plus tard, une femme réapparut au village. Ses yeux étaient gris comme une nuit sans étoiles, et son sourire, une fine entaille sur ses lèvres. C'était Livia grandie, forgée par la solitude, la faim, et la colère. Elle ne cherchait ni pardon, ni explication. Elle voulait seulement croiser son regard, une dernière fois, avant de clore l'histoire. Elle le retrouva dans la même forêt, vieilli, ivre, parlant à des arbres qui ne l'écoutaient plus. Lorsqu'il la vit, il la reconnut. Mais aucun mot ne franchit ses lèvres. Seulement des larmes. Livia s'approcha, s'agenouilla devant lui et murmura. « Maintenant, tu sais ce que c'est que d'être laissé pour mourir. » Le lendemain, on retrouva Amador sans vie, recouvert de fleurs fanées, les mêmes qu'il cueillait jadis avec Livia, lorsqu'elle croyait encore qu'il était un héros. Ainsi, l'amour qui l'avait conduit à tout abandonner fut aussi celui qui le condamna à être oublié, comme un nom effacé sur une tombe sans croix.